Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 11 tarík Októbor 2025 cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor. Foila Rohingya koumi samaji hóbor. Rohingya koumore dúka doiya ókkole ar bekuf banaiya ókkole aró beci bosór faida gorí faribó de híyanor hássa hásiyot, tour torika, hotábattára dinottú dine aró beci bori zargói. Matlab, aijja hoyek mac lóti óiye de Rohingya koumor samajor bútore ar midiya, social midiyar mazé endilla hodún hórkot gorér, endilla hodún hálot foida gorér, zuban loi ar holom loi, ziínoré saiyaré duniyaiye foila maf dibo de, Allaré nodhorair nodhorair, duniyaré yó nocormair. Yárfore nize beijjoti óir óir, duniyaré yó fúañti beijjoti gorír. Yárfore honó uggúa nosóli samaji hásiyot wala koum noó de híyanor sóbob óti ar atikká internet, social media, online fone Rohingyar dec online yián buzíyaré honó zonoré suke nogonir. Híyanor foila dolil óiye de Rohingya salak, akol wala, elomdar óite óite eddúr óigiyoi goi de ehón ziyánot leká nái habos yíano fori feler. Matlab, fothure foriyaré baade yó translate gorí ar zonoré buzái der, ziínor mazé leká nái. Ar fothu híin nokoli AI loi edit gorí banaiyé de héndilla nokoli fothur uore asóli hotá noóile hoóidir, noóile lekídir. Duniyat ekkán hotá asé de, nokol goittí akolor bicí zorurot. Hé akol yíano estemal nogorír hom az hom. Kiyólla ze fothu ókkolor uore agor lugu tái zagói, oinno midiyaye, oinno maincé estemal goijjé de héndilla fothu ókkolore arekbar hákiki asóli fothu bidiyo buli hoiyaré estemal gorír. Fúañti fúañti hodún Rohingya koumor bútore ódede híinoré biccác zaiyaré hé duror mazé endilla jozba ar endilla hálotot foóñsi zagói de, nizoré nize foijjonto kontrol kabu gorí nofaré endilla hálotot. Yárfore intanetor uore e fothu bidiyo híinoré nizor asóli hotá, asóli leká iínoré nokoli bidiyo fothur fúañti estemal goríyaré hákikotoré añzai felon, duniyaiye uán buzón. E Rohingya koum iín dúkabas, iín forward, ar iínor honó hákikot nái hén hoiyaré duniyar muntu Rohingya koumoré beijjoti óti, biccác óti, iín beggúlonoré tabá borbad gorí felar. Hodún maincé duniyar mazé misá hotár ekkán bicí boro háisiyot asé de, nize hoilé bicí moza lage, ar zone hoiyé de óile bicí hóraf lage. Hétolla Rohingyar samajor mazé ehón zattú goríbolla kessú nái, híte hom az hom ar zonor zindigi óile hóraf gorí der. Matlab, beijjoti gorí, dúka di, óiya noóiya ilzam di, hásorot gorí, tukobbor gorí, ar zetúnor mazé woktoye fáisala goríbou, hétúnor mazé gobá dibar honó zorurot noó. Hétolla eddin iín beggúlun hákikot sóbut óiyaré koumor muntu, duniyar muntu aibóu, ziín ehón aijja háilla soler Rohingya koumor bútore. Hodúne duk gottí gottí morer, foran der, lou der, nizor koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla. Ar hodúne híinoré loi dhoóñr manúic buzóiya kabel bonibólla bóliyaré ekoré doc banaiyaré maincóre buzár. Ekoré doc banadde yián dhoóñr hotá noó, mogor fúañti ziyán ek asóli asé, híano mozak ói zargói, híano borbad ói zargói, hían ek fúçi foijjonto sinta báfa nogorér. Matlab, duniyai kayem óiye lóti ekkán dolil sóbut nái de, honó ottór mazé misá hotá hók boinná de hían, ar hók hotá misá boinná de hían honó ottót noó. Hétolla ar zonoré zolil beijjoti goríbar agottú hámaha nizottú yó eddin zolil beijjoti ówa foribó de híanoré dilot rakí hámica toiyari tágon. Kiyólla Allaye zorur insáf hámaka goré. Yárfore zeéñtte woktóye fáisala goré, héeñtte honó gobár zorurot noó, mogor woktóye fáisala goitté ekká deri lage de, zorur goré. Hétolla duniya yíanor mazé beggúlonottú aró bicí estemal goré de misá hotá honnán. Risác gorí sailé yíanor dolil notija fa de, mui behétor, mottú golot óiye de noó, uitattú golot óiye de uá, uite hóraf de uá, hén hoó de hían. Motlob, nizoré nize gom hoó de yían. Hían goréde zibáye nizoré nize bicí buzóiya zanoiya buzé híbaye. Hétolla Ruáingga koumor sámajor mazé ehón endilla hálot ógiyoi goi dé, ar zonor mukóttu taarif fúnibálla bóliyaré nizor imanoré foijjonto bisi féle. Motolob, nizor taarif ar zonor mukóttu fúnibálla nizor hástiré imanoré foijjonto mithái di féler. Endilla hálot ógiyoi goi. Iín beggúlunor wojá zar zar bote tete zehéni gulam boni giyé goi dé. Zendilla dhoóñr maincór fúañti boibólla, dhoóñr maincór fúañti fothu maribólla bóliyaré, fúañti taallukat asé dé yíanoré zahér goríbolla, nize kúci ói ar zonoré yó kúci goráibolla saá dé híbaré hoóde zehéni gulam, ziyán aijja háilla Ruáingga koumor bútore akseriyot maincóttu ógiyoi goi. Yárfore Arkanor hóbor, aijja binna 7:30 bazé dé tunor mazé Keprum mazé doriyat asé dé militeri kaunsilor jaáñsottu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, ze elaka ókkolor mazé e zalem nazi Mog bagi táke, ar endilla Mog fara ókkol iínor mazé. Héçe bútore kessú Mog moijjé dé yó asé, ar kessú zohóm óiye dé asé. Hás gorí Mogor midiya riport mutabek takriban 86 bosóijja ezzon moigga mori giyé goi. Yárfore goto háilla 10 taríkor din lotiyaré noiya nebi jaáñs yían Kepru doriyar mazé aniyaré raikké en hoiyó hoódde asé. E nazi Mog bagir torfóttu aró boyan goijjé dé mutabek lagatar ottú háwayi hámla óti ar dhoóñr dhoóñr hátiyar loi cóñço moñço larái ókkol din lagatar wát asé dé yíanoré hoiyé. Yárfore aró nazi Mog bagir torfóttu ziín doriyar adde murar saidor fara elaka ókkol asé, híinor mazé asé dé manúic híinoré yó hóbordar tákibolla bóliyaré goto háilla elan goijjé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Motolob, lagatar militeri kaunsil hókumote Arkanor muktalif thoón ziín ehón Mog zati Mog bagir hátor mazé kontrol óiye híinot endilla larái mukabela ókkol gorát asé dé yíano dahá zar. Yárfore dusára zoruri hóbor óiye dé, Arkanot 2010 lóti 2015 fán Kengkai partir MP boni Ruáingattú bút loi MP bonnil dé Win Shwe Maung híbar torfóttu giyé dé háilla ekkán elannama jari goijjé. Elannama híanor mazé Arkanor azadilla Ruáinga koumor hókolla 1962 lóti Ruáinga koume azadilla hátiyar dóijje, palimentottú kucíc goijjé, fottí siyasi politikali fottí ekkán kucíc gorát accíl, ar ehón foijjonto gorát asé. Yián Ruáinga koumor hésiyoto ar Ruáinga koumor juddojuhud mehénnoto, ziyánoré bari bari hoóñtte hondháye hondilla gorí mehénnot goijjé dé iínoré boyan goijjé, ziyán e zalem nazi Mog bagir hélaf Ruáinga ókkol mukabela kiyólla gorá foredde ar goijjé dé kiyólla yiánoré buzáibar kucíc ókkol goijjé dé. Ar yiánoré endilla purboganḍa banai e zalem nazi Mog bagiye jahili hórkot ókkol gorédde yiánor juwab eddá hottú diyé ar eddá hottú zendilla e nazi Mog bagiye Ruáinga ókkol inkilabor honó hissá nái, Arkanor azadilla inkilab no goré hén hoi ziyán hoiyé yiánor juwab diyé dé. Foila ek lomborot e zalem nazi Mog bagiye zani fúniyaré purboganḍa, jútha misá, endilla hálot ókkol foida gorédde yiánoré hoiyé. Yárfore Bormar militari kaunsil hókumote zeéñtte azadi hásil goijjé, yárfore nainsáfi cúru goijjé, yíantu lotiyaré Ruáinga koume insáfolla bóliyaré tíaiyé, takriban ehón 2025 foijjonto. Héçe bútore 21 bar foijjonto Ruáinga koume inkilabi, siyasi, difayi zetodilla kucíc asé beggúlunoré goijjé. Yián ziyán e nazi terrorist Mog bagiye 2024ot Mongdu adde Busidongor mazé kotol am nosol kúci Ruáinga koumor uore goijjé, yiánor insáfolla lagatar fottí zonor kucíc ar hás gorí Ruáinga koumor kucíc yián jari tákibo dé yiánoré hoiyé. Ar yián larái no sirif eggúa koumoré nosol kúci jenosaid gorédde, jenosaidor difa de yiánoré hoiyé. Ar ehón ehón foijjonto, ehón ehón asé dé Ruáinga koumor hátiyaror dhai ókkole bicí dhoilla kucíc ókkol goijjé, motolob kucíc gorí ekkuare Arkanottú Bormar zalem militari kaunsil hókumotoré dáfaiyé, yárfore E zalem nazi Mog bagir loi bicí kucíc ókkol goijjíl, negotiation goijjíl, ceasefire goijjíl, honó hálotor mazé e zalem nazi Ruáingga koumoré hók doiya noóde. Híanolla bóliyaré Ruáingga koumor hátiyaror dhaáiyoti, síyasi dhaáiyoti, hár tobkar manúic ehón beggúlune ek sáñte e zalem nazi Mog bagir mukálefot gorá óti ar mukálefot gorí baade hók luwa fóijjonto fáisala goijjé dé yiánoré hoiyé. Yárfore síyasi partir torfóttu yó Mog bagir loi bicí kucíc ókkol goijjíl, hotábattára hoóiyaré afosor mazé Ruáingga sára Mog dec nái, Mog sára Ruáinggar dec nái hén hoóiyaré e kucíc híanoré yó e zalem nazi Mog bagiye inkar gorí diyé. Ar 2023, 22, 17, 16 iínor mazé yó lagatar becíssa zulúm e nazi Mog bagi Mog zati Ruáingga ókkolóre goijjé. Yárfore yó Mog bagiye banaiyé dé ULA loiyaré bicí dhoilla kucíc goijjíl, hár woktor mazé inkar goijjé, kobul nógoré. E MP Shwe Maungor e mesej yián Ruáingga koumolla yó zorurot, ar e zalem nazi Mog bagilla yó zorurot. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.